брат, влогқа мен логин жазып жіберші, мына бала красавчик деп. ВК-да бар ғой, мың друзья жинап алғансың ғой. Еще бәріне сообщение жазып, обратно жазады, ашпай жинағансың ғой. 200 ба, 300 де ашылмай тұр. 91 деген шығыпты ғой, қыз сияқты ма. Сонай, бір түрлі. А че тикток көресің ба де? Жоғы, құдай сақтас. Қайдағы тикток? А че тикток түсіресің ба де? Жоғы, құдай сақтас. Сестренкілер цик-цик деп қоймай қой, сол үшін түскен. Көрсетші? Елбасы бар ғой. Президенттік лауазымын Қасым Жомарт Кемелұлына табыстапты ғой. Иә. Біз сон Қытайда бір жарғанат жеген ба, бір вирус тарап жатыр дейді. Қойш. Ойлашы, жарғанат жеген ғой. 91 ойнама қой деген ән шықты, отындадың ба? Қойш. Иә, мен саған жіберемін, тыңдасаң ана. Кайф. Ойнама қой. А что TikTok-та видеолар рекке шықпай жүр ба? Жоқ, құдай сақтасын. Білесің? Ректе бәрі 100 000, 200 000 просмотр. Қарасаңшы, көрі.